Akéh-akéh ya. Kecil pakaian juru ayo, juru ayo. Aduh. Yang sebenarnya main ini yang ngajak kecok-kecok gini sama dangap-dangap. Dil. Ya. Ci harus tanggung jawab, Ci. Halo, ya. Ragatnya. Ragat kai. Mau ragat kai. Yén cang ngajak totoran né mokoh ento nang tawang ci kan. Eh, né mokoh kéngkén maksudné? Ratu Déwa Agung Istri. Oh, ajak Ratu Déwa Agung Istri. Eh, tawang né ragan gelah, eh. Sira wastané? Pesing. Oh, pesing kami. Anak Agung Istri Agung Ayu Diah Chandra Kemang. Chandra Kemang. Adan malu ni punya lu. Oh. Kemang ni mara nyak persis. Diah. Diah. Artinya anak lu. Oh. Chandra. Chandra. Artinya bulan. Bulan. Kemang. Kemang. Kemuk. Kan malah bulan. Iya. Buntar. Dicepu. Karena di. Agak, yang kita pegang, agak tadi istri itu tahu akhir ya, kan cara pejit mau nyonyo. Ini loh. Cara pejit dia bangkung. Wéh, makané dengéng, mato dong, ngidem, ngigel, apa? Oh, dengéng, dengéng. Dengéng, oh. Dengéng, malu. Dengéng, oh, dengéng. Tawaki ya, kayak ini toké ya. Iya. Toké. Ah, yang ketemu aja cewek. Iya. Tek. Ah. Jorok. Ayo, ayo. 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 Tekan aja, jangan. Ayo, cai pas, pas. Ah, cewek. Ayo, mau beres, gelah maju. Ah. Ayo, tekan. Eh, hai cewek. Jangan, ayo. Ah, iya. Kamu tahu nggak persamaan kamu dengan makanan? Wah, apa tuh persamaannya? Persamaan kamu dengan makanan sama-sama bikin kenyang. Loh, maksudnya kenyang itu? Sama-sama bikin kenyang. Kenyang masak, masak. Oh. Wéh, kenyang apa nih? Kenyang Bali apa kenyang Jawa? Wareg, maksudnya wareg. Wareg. Jorok, jorok. Gitu, cara. Iya, iya. Cinta, cinta. Ah, hai, cewek. Ah, bapak kamu jualan sate ya? Wah, siapa bilang? Iya, itu besar. Kok tahu? Kok tahu? Kok tahu gitu, Dai? Bang, ayo sih. Nek mi, Sing. Sing mi itu. Mi ini tadi. Kok tahu? Karena kau telah menusuk-nusuk hatiku. Pantun tadi, Bang, pantun. Pantun, Bang? Pantun. Oh. Ada kayu, Bang. Oh. Eh, bunga itu jangan dipetik. Oh. Iya. Eh, oh, iya, iya. Bunga itu jangan dipetik. Iya. Nanti langit bisa kelam. Ya. Engkaulah wanita tercantik, kurindukan siang dan malam. Wih, asik. Gila, gila, gila. Pantun. Oh, buah bunut, buah apel. Walaupun kamu gendut, pengen aku kaplak. Otak usah, apa sih orang? Eh, ah. Yén mau pantun itu gelah kerajaan pantun. Ah, ais. Ané ada di Bali, ini orang sing gelah. Iya. Buléléng seririt Singaraja. Tapi aku ini loh. Céléng ngeririt kadang jago. Itu ngerayu. Pantun aja nih. Burung kepret makan salak. Artinya? Suka. Ngerayu pantun apa kecilan polos gitu. Pengending. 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 Ah, pengending. Gedé-gedé coba. Oke. Kau wanita termanis, coba lihat diriku. Cobalah tengok pohon dan ranting, dahan dan kebun basah semua. Terima kasih, saya Rahul Kil mengucapkan selamat ulang tahun kepada Bulan Bahasa. Apa sih? Lo. Ay. Inget ké Luh, dugase pidan. Mabalik bulan. Ngajak beli di pesisi sana. Garang lagu iraga pedambuhan. Luh, inget ké Luh di bongkol dieng. Jalan jani majangeran serian empul. Kéto pelayanan tugas iraga nu cerik. Liang artiné liang, pelayanan jamané layan Ketut, Ketut kan. Nanti mau. Terima kasih, kamilah R3, Perahu Kecil, Raso Papa. Perahu. Perahu. Apa sih, Perahu? Yang di disko tuh Perahu. Yang ini Rah Wirakencana. Raden Wirakencana. Rambut panjang dalam sana. Ngelési maton intara. Héi, maton intara ning si paling si. Paling ada tamu. Adi paong, adi. Lah, bener. Wéh, sing ngot. Bener. Ini, yang mana? Hah? Anu, Cil. Bener nggak paong lu semua spesial? Adi, ci patuh, ngolék, lengan patuh. Lah, cak ngolék, eh. Ci mas ulo, kalau mau kena ngolék. Bangkiang, bangkiang. Kata kita, sing mau bangkiang. Tuh pas. Cara galak. Nih, semeter tak sampai. Balas, balas, jadi bibi balas. Bukan, dia kan mau pantun, bibi. Jadi balas gelah orang Cirebon, gelah sing trimo, bibi. Awas, jadi kalau balas. Begitu, yang kapal kita dulu ada. Ngetok rambut, pergi ke salon. Cakep. Cakep. Main layang-layang sambil bawa pot. Cakep. Meskipun bodi saya seperti galon, kalau goyang, pasti hot. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Pasti ini. Kalau pokoknya, yes. Makanya manis. Liu ngelah pipis. Makumis pipis. Adi terus kemok-kemok. Adi Ayu, sing kéné sing kéto. Mriki aku. Wih. Lulur kena kat kan. Berarti selam malam ini. Sing perlu ngatur pejati. Langsung kesum. Adi Ayu. Wih. Kita masih parah. Dan dia bengong gitu. Ngomong apa? Ya, saya nganter, Mi. Oh, gitu. Ya, oke, untuk kami. Adi Ayu. Ini, Adi Ayu. Adi Ayu. Adi Ayu. Ini beli, Adi galak. Pas. Adi Ayu. Sama jegég anaké kodé. Tuk kita masih belum. Adi togé. Emang lemah dan bodoh itu tidak bisa dituliskan. Adi Ayu. Sama jegég anaké kodé. Bayangkan. Ajin adiné, tiang adiné, tuk kita masih tiang adiné. Sampun setuju. Adi ajak beli ke Jakarta.